Jadi, bék sigoe-goe, rutinitas, satu kebiasaan. Seumike. Asai na ibarat, teutap pike. Nyan, ya, nyan kiban lom, meunyoe almarhum Abon Tanjongan, ka lheueh. Kemudian taeu lom nyang ka u likot. Nyan boh lheueh baca, ka lheueh boh makna, ka lheueh surah. Nyan taeu pada ibarat i likot bunoe. Nyan ka phon. Óh lheueh nyan, óh lheueh nyan nyoe, buka. Óh lheueh nyan nyoe, pakon geupeugét lagée nyoe. Na, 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 sabe-sabe. Cuman nyang hai lôn pike sagai keulebihan Abon. Poh 1 malam saban ngon poh 8 mantong. Hana nyoe ujeuen poh 1 takarat ju beutrok matan bagah tapiôh. Hana, gesot. Lagée sot cara seumeubeuet sabe-sabe. Poh 1 karab trok bak matan bacut teuk, teutap hinoe mantong muskil lom, peugét lom muskil. Ha, ka habéh, hana teupeue peugah lé, kheun ukeue bacut teuk, lagée sot lom, jeuem hom inan. Jadi na Teungku Jul, Teungku Fitri, sigoe beuet. Kira-kira jeuem ka teulat, Teungku Fitri tunyok jeuem. Teungku Fitri, uroe nyoe geuwoe Abon. Uroe nyoe geuwoe, ka jeuet ilée. Oh, ka jeuet, ha? Nyan baru piôh. Jadi tiep malam ka peuingat. Hana teuingat geupiôh meusigoe. Lé putroe teuka geuduek lam seumeubeuet nyan, lam syeuruga geuduek dah nyan. Hana trok ulée teuh lé nyan. Sameunan, watée ka duek ikeue ka mulai buka kitab, nyan ka lam syeuruga geuh, kon lé lam donya. Maka hana teuingat geuhabéh, poh padum ka hana geuteupeue. Nyan, man putra man nyang geurasa lé Abon. Meuninggai Abon jeuet keu surah seumeubeuet. Jadi kon ureuëng meuninggai lam seumeubeuet, nyan biasa. Nyang meuninggai nyan, nyan surah nyan, meuninggai nyan surah. Sabab na ureuëng kheun, teungoh seumeubeuet di Beureunon. Lam seumeubeuet-seumeubeuet nyan, tanyong di ureuëng, "Abon, na ureuëng kheun-kheun, tapet mata kab igoe surah droe bak Allah Taala." Nyan kiban surah, Abon? Kumah beuralée, Abon, sak teuk lôn jaweueb nyan, sakét dak pruet. Oke, jaweueb, tamong lam kama, cok, habéh meuninggai. Nyan keuh nyan surah. Sak teuk lôn surah keuh. Jadi, geuteubiet nyawöng droe, geusurah keu ureuëng jih. Kiban pet mata kab igoe, meunoe, pet mata kab igoe surah droe Allah Taala. Surah ju. Padahai deungon surah, labée pih lam surah nyan. Uroe akhirat dibangkit, nyan, ka pih surah. Jadi, kon meuninggai lam seumeubeuet, meuninggai lam seumeubeuet, meunyoe ureuëng. Nyoe meuninggai nyan seumeubeuet, diri meuninggai nyan seumeubeuet. Jadi, jinoe nyoe teungoh seumeubeuet mantong. Teungoh geusurah, pet mata, kab igoe, surah droe Allah Taala. Hana babeh lam surah nyan. Nyan dumnan kareuna yakin that bak seumeubeuet. Hana bosan, hana beuo, hana meuri nyoe ka teulat, ka seb, hana ata nyan. Seumeubeuet habéh mangat. Nyang keu nyan nyang geurumpok. Jadi, meunyoe takheun, nyoe malaikat teungoh na peue geutumuléh bak surah, hana babeh lom nyang geutuléh pahala malaikat nyoe. Ai teungoh surah kitab lam kubu beh. Teungoh pet mata ka igoe surah droe Allah Taala. Nyang leubeh-leubeh lom mantong surah droe Allah Taala. Jadi mantong teungoh seumeubeuet. Dia meuninggai ka habéh seumeubeuet, apa hana babeh nyan. Surah dah tasot leubeh. Pet mata kab igoe surah droe Allah Taala. Nyang keu nyan teungoh bubuet. Nyan meunan nyang peureulée. Jadi, muta'ammilan fi jami'il auqat. Payah seumike. Tiep watée payah seumike keupada atra nyang halôh-halôh.